Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳҭыжьымҭа хацҳаркуеит ажәабжь бзиа ала. Аԥсуа қәԥаҩ, Европеи адунеии изныкымкәа ирчемпиону, олимпиатә хәмаррақәа рҟны аџьаз згахьоу Денис Царгәыш Москватәи аобласт зхы иақәиҭу ақәԥаразы азыҟаҵаҩ хаданы дҟарҵеит. Ари ақәҿиара идныҳәало ҳара ииааирақәа ҳгәалаҳаршәарц ҳаӡбеит. Асида Саӷариаԥҳа испорттә мҩаҟны еиҳа иалкаау ахҭысқәа ҳаргәылалырԥшуеит. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы иреиҳау аҩаӡарақәа зыҽрыԥсазтәхьоу ақәԥаҩ Денис Царгәыш ааигәа Москва аҵакыра зхы иақәиҭу ақәԥаразы азыҟаҵаҩ хада ҳәа далкаан дҟарҵеит. 2018 шықәсазы Лондон имҩаԥысуаз аолимпиатә хәмаррақәа рҿы 74 кьыла рыбжьара Денис Царгәыш аџьаз иҽаԥсеитәит. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы Денис канадатәи ақәԥаҩ Джентри диааиуеит. 2014 шықәсазы адунеи чемпионат афиналбжаҿы америкатәи Џьордан Барроуз 6-2 ҳәа даҵаирхоит. 2009 шықәсазы Хёнинг имҩаԥысуаз адуцәа рыбжьара адунеи ачемпионат аҿы қәҿиарала дықәгылоит. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Денис хәынтә Урыстәыла ачемпионра иҽаԥсеитәит. Анаҩс Урыстәыла еизгоу даланы Бақәа имҩаԥысуаз Европа ачемпионат даиааиуеит. Аҩбатәи адунеи ачемпионра даԥсахоит Москва адунеи ачемпионат аҿы. Афинал аҿы иара даҵаирхоит Ирантәи ақәԥаҩ. 2010 шықәсазы Денис далкаан Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихырҵеит. Денис ақәыԥштә турнирқәа руак аҿы ЦСКА аклуб азыҟаҵаҩцәа ргәыԥ деизгәарҭоит, ааԥхьарагьы ирҭоит. Ақәԥаҩ қәыԥш усҟан мап уи ацәимкит, уи аамҭазы иара ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпионра игахьан, иара убас Урыстәыла ачемпионати адунеи ахраҿи дыриааихьан. 2016 шықәсазы Урыстәыла ачемпионат аҿы афинал аҿынӡа днеит, аха аиааира изымгеит, убри алагьы Урыстәыла еизгоу олимпиатә команда даламшәеит. Ирацәоуп Денис Царгәыш иҟазаразы ианашьоу аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿ ахада агаразы Динамо астадион аҿы еиԥылеит Нарҭи Афони рыхәмарҩцәа. Аҩ-командак аиҿагылара бзиа аадырԥшит, аҵыхәтәанынӡа иаиааиуа еилкааӡамызт. Зегь аӡбеит пенальти ампыл асра. Шәахәаԥш анҵамҭа. Афонаа аҵыхәтәантәи ҩышықәса инеишьҭаргыланы ари аҳамҭа ду рҽаԥсартәхьан. Иазгәаҭатәуп ҵыԥх арҭ акомандақәа уажәеиԥш ахраҿ ахада ишазықәԥоз, усҟан Афон 2-1 ҳәа иаиааит. Сынтәа ахәмарра аԥсшьара мшы ишақәымшәазгьы, атрибунақәа уааԥсырала иҭәын, еиҳарак Афонтәи акомандазы згәы былуаз рацәан. Ахәмарра актәи азбжазы ампыл Афонаа рымба аҿаԥхьа еимырдон, Аҟәатәи ахәмарҩцәа аццакра аадырԥшуан. Актәи ампыл аҭаршәра зылшазгьы дара роуп. Нарҭ ахәмарҩы, иара убас азыҟаҵаҩ Исмаил Ферас ахәмарра 6-тәи аминуҭ азы икоманда аԥыжәара аиргоит. Арышҟа ампыл ҭаиршәуеит Исмаил Ферас, 1-0. Даараӡа иԥсӡаны иҭаиршәуеит Исмаил Ферас ари ампыл, егьрыдаҳныҳәоит Нарҭ ашьапылампыл асыҩцәа. Уи анаҩсгьы Нарҭаа лассы-лассы ампыл рнапахьы иргон, изныкымкәа алҵшәа аизырҳаразы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥырҵон. Аҩ-командак рыхәмарҩцәа рҽазыршәон ампыл амба аҭаршәра, аха ахьчаҩцәа ибзиаӡаны ацәаҳәа иахылаԥшуан. Актәи азбжа анҵәаразы минуҭқәак шагыз, Афонтәи акоманда азыҟаҵаҩ, иара убас ахәмарҩы Армен Капикиан ашьапылампылтә дәы агәаҟынтә ампыл иманы Нарҭаа рымба дазааигәахеит. Уи анаҩс инеимда-ааимдо ампыл Даҭо Лагәуа иҟынӡа инаргеит. Иара имаз аҭагылазаашьа маншәала ихы иархәаны алҵшәа еиҟараитәуеит 43-тәи аминуҭ азы. Аҩбатәи азбжа алагамҭазы ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа ыҟамызт, еиҳарак еизеиԥшны рымба ахьчара рҽазыршәон ампыласыҩцәа. Ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа хада анхыркәшаха, аӡбаҩцәа ишьақәдырӷәӷәеит 15 минуҭ инаӡо ҩ-таимк рымҩаԥгара. Аха уи аамҭагьы иазымыӡбеит ахәмарра аразҟы. Анаҩс ахәмарҩцәа пенальти ампыл асра рзыԥҵәан, уаҟа еиҳа иақәҿиеит Аҟәатәи Нарҭ. Ирылшеит абри азы ампыл асра иабзоураны Нарҭ Афонаа риааира. Аиндаҭлара анаҩс, ҳзыҿцәажәаз акомандақәа рхаҭарнакцәа еицҿакны иазгәарҭеит аԥхьаҟа ишьҭоу Аԥсны ачемпионат ахь аҽазыҟаҵарақәа ишрылаго. Ахраҿ ахада абар уажәшьҭа аантәы ианашьоуп Аҟәатәи Нарҭ, ари даҽа иааироуп ахьӡ ду змоу Аԥснытәи аклуб азы. Иара убас аицлабра иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан, пенальти асраҟны ҩ-мпылк аанызкылаз Нарҭ амбахьчаҩ Инал Қацәба. Телехәаԥшцәа, ҳапрограмма анҵәамҭазы ишәыдаагалоит Аԥсны ашьапылампылтә федерациа ахада Џьума Кәарцхиа иҿцәажәара. Ишәаҩшәмыжьын. Гәдоуҭа имҩаԥысит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду иалахәыз еицырдыруа аԥшыхәҩ Хынтра Гәымхонџьиа игәалашәара иазкыз аицлабра. Шәахәаԥш Енвер Арџьениа иазирхиаз анҵамҭа. Иазгәаҭатәуп ари атурнир аҭоурых ду шамоу. Раԥхьаӡа уи ихацыркын иҳаҩсыз ашәышықәса 70-тәи ашықәсқәа рзы. Усҟан уи рхы аладырхәуан, шамахамзар, Асовет Еидгыла ареспубликақәа зегьы рхаҭарнакцәа. Ҳџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь сынтәа уи 12-нтәны имҩаԥысуеит. Уаанӡа еиԥш ҳамҽхак ҭбаамзаргьы, уи рхы аладырхәт ҳреспублика араионқәа зегьы рхаҭарнакцәеи Краснодартәи атәылаҿацә аспортсменцәеи. Иааидкылан 160-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа қәыԥшцәа еицлабуан ақәратә категориақәа ԥшьба ирыҵаркуаз акапантә категориақәа 16 рҟны. Еиҳа иӡбацәаз рахьтә актәи амш аҽны иааит Тҟәарчал ахаҭарнак Вахтанг Акаба, Гәдоуҭа араион Аац ақыҭа аспортшкол ааӡамҭацәа Ринат Цыгәба, Али Маргәын, Данат Партанаӡе, Гәдоуҭа Азамаҭ Лазба, Данил Ԥлиа, Аҟәа ақалақь ахаҭарнак Ахра Тапаӷәуа, Пицундатәи Рамин Арсҭаа. Раԥхьатәи амш аҽны даиааит иара убас Шәача ахаҭарнак Станислав Сариан. Сынтәа аицлабрақәа аӡбаҩ хадас дрыман асовет аамҭазы ари атурнир аҟны изныкымкәа ииааихьаз, уажәы зыҟаҵаҩыс аус зуа аспорт азҟаза Џьон Партанаӡе. Ахәыҷы рацәа рҽаладырхәит, абри 170 аҟынӡа ахәыҷқәа Аԥсны иааӡаз ҳахәыҷқәа, нас Адлер, Шәача, убарҭгьы ҳалагылоуп есқьынгьы. Ари мҩаԥыргоижьҭеи, ааи, асовет аамҭа аҟынтәи ҳаргьы ҳахәыҷра аныҟаз ҳалахәын абра. Аҭыԥқәагьы иаанаҳкылахьан, актәи аҭыԥқәа анаҳгоз ыҟан, ҳанаҵахозгьы ыҟан абри атурнир. Иахьа иаҳааӡо ахәыҷқәа ҳрықәгәыӷуеит, ахәыҷ бзиақәа Аԥсны иҳааӡоит, рыԥсынҵры духааит. Денис Царгәыш ишьҭра иқәуп, арезультат бзиақәа ҳбоит есқьынагьы, абыржәы ааигәагьы ишыжәбоз ачемпионат ахьымҩаԥысызгьы даара рхы бзианы иаадырԥшит. Ҳазқәгәыӷуа хәыҷ бзиақәа ҳамоуп. Агородқәа рҿы амацарагьы акәӡам, ақыҭақәа рҿы цәгьала ибзианы ахәыҷқәа азалқәа рызхыртланы иҟоуп. Даара ибзианы ахәыҷқәа ҳаҵааӡаны иҟоуп. Еиҳа ихбыџқәаз рыбжьара аицлабрақәа мҩаԥысуан февраль 23 аҽны. Араҟа актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Гала ахаҭарнакцәа Лука Закараиеи Лука Гвинџьилиеи, Шәача ахьӡала иқәгылоз Енрик Мхонџьиеи Валери Варшавтиани, Гәдоуҭа ахаҭарнак Саид Бениа, Аҟәатәи аиқәԥаҩ қәыԥш Саид Џьынџьиа, Тҟәарчалтәи аспортсмен Саид Хырчлаа. Аԥхьахә ҷыдақәа ранашьан аспортсменцәа қәыԥшцәа Енрик Мхонџьиеи Данат Партанаӡеи. Иааиуа амзазы Гәдоуҭа имҩаԥгахоит еицырдыруа азыҟаҵаҩ Зука Бениа иаԥхьахәқәа ргаразы атурнир. Косики каратэ азы Ростовтәи иаарту аицлабра иалахәын Аԥснытәи еизгоу акоманда. Аспортсменцәа ҩ-хьыки хра-ӡын медалки рыманы ихынҳәит. Сариа Хәыпориеи Ҭемыр Быҭәбеи актәи аҭыԥқәа ргеит. Аҩбатәиқәа рыҽрыԥсартәит Софиа Аҩӡба, Мариа Хәыпориа, Сандро Киут. Акоманда азыҟаиҵоит Демис Адлеиба. Акаратэ даҽа хкык, Киокусинкаи азы, Очамчыра ахраҿа захьӡыз ахԥатәи иаарту атурнир мҩаԥган. Уи ҳтәыла актәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазкын. Аицлабра иалахәын 100-ҩык инареиҳаны Аԥснытәиқәа реиԥш Ҟрымтәи акаратистцәагьы. Актәи азеиԥш командатә ҭыԥ ааннакылеит Витали Ҷыҭанаа иазыҟаиҵо Аҟәатәи акоманда, аҩбатәи аҭыԥ Очамчыраа, азыҟаҵаҩ Зураб Мурадиан. Ахԥатәи аҭыԥ агеит Ҭемыр Ҷыҭанаа иазыҟаиҵо Агәыӡератәи акоманда. Калдахәаратәи ашкол-интернат ааӡамҭа, 15 шықәса ирҭагылоу Елҟан Гәазаа Олимпиатә резерв иаҵанакуа Казантәи иреиҳау аҵараиурҭа ахьӡала дықәгылон. Ихьанҭоу атлетиказы Урыстәыла аԥхьахә агаразы аиндаҭлараҟны иара аҩбатәи аҭыԥ игеит. Арԥыс дазыҟаиҵон Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Иасон Кьахьба. Аиндаҭларақәа руак аҟны Урыстәылатәи азыҟаҵаҩцәа Елҟан иҟазара гәарҭеит, ааԥхьарагьы ирҭеит Казанҟа. Уажәы Елҟан Гәазаа иреиӷьу аҵаҩцәа дыруаӡәкуп. Аҳәаанырцәтәи аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Адунеи зегьы аҟынтә иреиӷьу аспортсменцәа рхы ахьԥыршәоз, Ҭынчхан имҩаԥысуаз Олимпиатә хәмаррақәа рҟны узыршанхоз иреиӷьу ақәгыларақәа, иара убас аиааирақәа рыхҳәаа ҟалҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Ихыркәшахеит Аладатәи Кореиа Ԥхьынчхан имҩаԥысуаз 2018-тәи аӡынтәи аолимпиатә хәмаррақәа. Ҩымчыбжьа ирҭагӡаны адунеи зегьы иабеит еиҳа ԥышәа ҳаракы змоу аспортсменцәа рбаҩхатәра. Иара еиҿкаара акәзар, еиҳау аҩаӡарақәа рыла имҩаԥыргеит Кореиа. Олимпиада аихшьаалақәа рыла Норвегиатәи аспортсменцәа 39 медал рыманы иааныркылоит актәи ацәаҳәа. Аҩбатәи аҭыԥ 31 аиааира рыманы Германиа, ахԥатәи Канада ахаҭарнакцәа. Аԥшәмацәа Аладатәи Кореиаа ракәзар, афбатәи ацәаҳәаҿы игылоуп, дара идырҳаз амедалқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 17. Зегь раасҭа зымчқәа кәадахаз иреиуоуп аҵыхәтәантәи ацәаҳәа анызкыло Лихтенштейна. Иара убас уахь иԥхьаӡоуп Латвиа, Казахсҭан. Ишәгәалаҳаршәоит, Олимпиада ишалахәыз 92 ҳәынҭқарра. Уажәшьҭа иаамҭоуп иаҳа ихадоу аҭыԥқәа ралкаара. Урыстәылатәи еизго ахоккеиасҩцәа 2018 Олимпиада иачемпионцәахеит. Аӡынтәи ахәмаррақәа рхыркәшамҭазы Урыстәылаа ирықәҿиеит уҳәар алшоит. Олег Знарок напхгара зиҭо Урыстәылатәи еизго ахацәа ркоманда 26 шықәса ирылагӡаны раԥхьатәи иреиҳау риааироуп. Дара афиналтә еиԥылараҿы Германиатәи аҵаампыласыҩцәа 4-3 ҳәа иаҵадырхәоит. Хымԥада, арҭ акомандақәа реиԥылара адунеи зегьы аршанхеит. Аҵыхәтәанынӡа иаиааиуа дузеилкаауамызт, аицлабра хыркәшара рацәак шагамыз алҵшәа иҟареитәеит Гусев. Аамҭа адҵа рхы иархәаны Урыстәылатәи акоманда Олимпиатә ҵаампыл ҭадыршәит анемеццәа рымба. Уи илиршеит Кирилл Капризов. Аиааиразы алшара зауз Урыстәылатәи аҵаампыласыҩцәа Олимпиатә гимн шаҳәозгьы дара инарыгӡон рхатә гимн. Аӡынтәи Олимпиатә хәмаррақәаҿы Урыстәылатәи акоманда иааннакылоит 13-тәи аҭыԥ. Азеиԥш ахьшьалақәа рыла дара 17 медал иаԥсахоит. Урҭ рахьтә ахьтәы медалқәа дырҳаит аҵаахәшьқьраҩ Алина Загитоваи аҵаампыласҩцәеи. Иара убас Урыстәылатәи акоманда ианашьан арыӡны медалқәа фбеи, аџьазтәиқәа жәбеи. Урыстәылатәи аолимпиатә еилазаара аганахьала аԥынгылақәа рацәаны ишыҟазгьы, жәпаҩык аспортсменцәа аиндаҭларахь инашьҭымхазаргьы, ахьтәы медалқәа ргара алыршахеит. 2022-тәи аӡынтәи аолимпиатә хәмаррақәа мҩаԥысраны иҟоуп Пекин. Таитәи абокс ҳтәылаҿы аизҳара иаҿуп. Мызқәак раԥхьа иаартыз афедерациа уажәнатә аҳәаанырцәтәи аицлабрақәа рҿы зхы аазырԥшуа аспортсменцәа рааӡахьеит. Убас Краснодар аԥхьахә агаразы аицлабраҟны иқәгылеит ԥшьҩык ҳаспортсменцәа. Алҵшәақәа рыла аҩбатәи аҭыԥқәа ргеит Давид Чабалырхәа, Сандро Ҵәыџьба, Алиас Кәарҷиа, ахԥатәи аҭыԥ Гьаргь Петикьан. Акоманда азыҟаиҵоит Таитәи абокс афедерациа ахада Ҭемыр Гергедаа. Иара убас Ҭемыр Гергедаа иазгәеиҭеит лассы Аԥсны имҩаԥысран ишыҟоу ари аспорт хкы азы аиндаҭлара. Уи азы арахь ааԥхьара рыҭахоит имаҷымкәа Урыстәылатәи акомандақәа. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратәи еилакы аспорттә классификациа инақәыршәаны, ашьапылампыл аҟны илагала ду азы зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ ихҵан Гьаргь Чалигаа. Анапылампылтә клуб Аҟәа Аԥсны Шәачатәи ипрофессионалтәым актәи алига иалахәуп. Ҳазҭоу амзазы имҩаԥыргаз аҵыхәтәантәи аҩхәмаррак ириааит, иара убас аиԥыларақәа руак аҟны Осман Чамагәуа иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан. Телехәаԥшцәа, аиҿцәажәара иаамҭоуп Аԥсны ашьапылампыл аҿиара иазку азҵаарақәа ҳрылацәажәарц азы астудиахь ааԥхьара иаҳҭеит Аԥсны ашьапылампылтә федерациа ахада Џьума Кәарцхиа. Хәылбзиақәа, Џьума Уасил-иԥа. Суперкубок Абхазии завершился, и обе команды показали достойное противостояние. Как вы можете характеризовать игру? Какие сильные, слабые стороны выявил матч? Ну, это супер игра. Игра состоит с одной игры. Ажиотажа было много, нервов было много. Самой такой красивой игры, может, оно и не получилось, но хотел бы поблагодарить в первую очередь зрителей, которые пришли, заполнили стадион. Ну, для них оно стало интересной интригой, так как сегодня футбольный клуб «Нарт» выиграл, футбольный клуб «Афон» показал себя с хорошей стороны. Но есть свои примечания, есть свои моменты, но это сейчас тренера обсудят. Хотел бы поблагодарить обе команды, которые показали дисциплину на стадионе. Я думаю, что сегодняшняя игра показала хороший уровень и качественный футбол. Да, есть свои недостатки, потому что это первый матч, первый матч. Я думаю, в протяжении сезона эти обе команды еще лучше подтянутся. Я хотел бы поблагодарить Абхазское телевидение за ту игру, которую осветили. Супер игра была хорошая, и зрители были. Хотел поблагодарить председателя, поблагодарить всех комментаторов, также кто освещал нашу игру. Огромное им спасибо. Давайте поговорим о чемпионате Абхазии 2018. Вы перешли на новую систему. Расскажите немного о ней. Ну, мы перешли на эту систему, обговорив со всеми тренерами, потому что в мае месяце, как мы все знаем, мы должны выезжать в Англию на чемпионат мира. И сделали короткий чемпионат, чтобы наши футболисты могли бы лучше подготовиться. Он юбилейный, потом у нас чемпионат начинается осень-весна. Сегодня семь команд участвуют, не участвуют три команды. Это футбольный клуб «Шахтёр» Ткуарчал, «Гулерипш» команда, «Абазг». С будущего чемпионата, который будет у нас, будут участвовать все 10 команд. «Гал» сегодня самая молодая команда, которая участвует в чемпионате Абхазии. Хотел бы также, пользуясь случаем, попросить болельщиков, чтобы могли бы прийти на стадион и поболеть за свои клубы. На ваш взгляд, какая команда претендует на победу в чемпионате? Только начался сезон, я не могу сказать, потому что каждый клуб хочет быть в лидерах. Но есть пять команд, которые не сегодня, не вчера, они постоянно показывают качественный футбол. Это «Нарт», футбольный клуб «Рица», «Гагра», «Афон», «Динамо». Ну, посмотрим. В конце мая будет всё ясно, кто же может выиграть этот чемпионат юбилейный. Всех волнует вопрос участия национальной сборной Абхазии по футболу в чемпионате мира по версии КОНИФА в Лондоне. Расскажите, на какой стадии подготовки находитесь сейчас и с какими сложностями сталкиваетесь? Ну, в первую очередь, мы сейчас подписали договор с Министерством иностранных дел, который они всячески помогают нам с визами. Первая стадия — это наши визы. Визы мы должны повести всю команду. Сегодня около 35 человек по списку проходят, по национальной сборной. Повести в Ростов. Я бы хотел бы ещё сказать, что принимающая сторона, она не препятствует, а наоборот нам помогает. Сегодня мы ставку делаем на свой чемпионат. Мы, наверное, больше всего молодых футболистов будет, которых сегодня наши тренера национальной сборной больше просматривают. Ну и те футболисты, которые есть за пределами, которые играют в российских клубах, они тоже будут приглашены. Ну, поедут сильные. У нас сейчас чемпионат Абхазии заканчивается, команда садится на сборы. У нас около двух сборов будет по 12 дней. Мы сыграем две игры. Уже предварительно был обговорен с футбольным клубом «Спартак» Нальчик, который выезжал Беслан Гублия туда. И хотим сыграть с футбольным клубом «Краснодар». Но эти игры будут проходить здесь у нас. Главный тренер был Беслан Адинджо и также Беслан Гублия. Они оба работают, они уже занимаются просмотром футболистов, они выезжают. Беслан находится сегодня за пределами республики. Он там просматривает всех наших кандидатов. Беслан рассматривает здесь, Гублия. Ну, я думаю, состав они подберут хороший. Они очень профессиональные тренера. И как футболисты были хорошие, и как тренера тоже сегодня значат. Когда мы выезжали, были болельщики, которые мы, наверное, пойдём тем же путём, сделаем заявку, и чтобы могли бы поехать наши болельщики туда в первую очередь. Но это всё пока под вопрос. Самое главное, я бы хотел бы сказать, отправить команду. Абри ала ҳаиҿцәажәара хыркәшоуп, иҭабуп, Џьума Уасил-иԥа, ааԥхьара ахьшәыдышәкылаз. Иҭабуп даараӡа. Ҳтелехәаԥшцәа, ҳастудиаҿы сасны даҳҭан Аԥсны ашьапылампылтә федерациа ахада Џьума Кәарцхиа. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ихадоу аспорт жәабжьқәа жәдырырц шәҭахызар, ҳапрограммақәа шәааишәмыжьлан. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аҵх алԥха шәоуааит.